P JE GIOVASI Dici Clara? Intendi il culo? Ehm non lo so Il trombone di fuoco dicema Eh si Tanto scende lo stronzo no? Sono pronto Cazzo c'è una pistola Dio santo però eh Fai una gioia nella mia vita Guarda qua Qua c'è stanno cose Un aereo ci ha poi l'ha preso Come fa? Tiro una armi la casa Ha battuto uno Dove? Sei sopra? Stai sopra Ok ragazzi I tre blu Ok moro E' un Stacca Andate la shield voi? Mamma mia io non ce la faccio Madonna che cos'è una lamentela continua Sei una c***o di lamentela continua Dicono che io mi lamento Ma c***o tu sei perenne Tu sei una lamentela perenne Tu sei mister lamento No che co-bomba Mister lamento Dovresti essere un super cattivo di Batman Ah vicino a Batman mi fa Eh però Sta città è proprio fredda E Batman Oh hai rotto il cavo Poi si rincomoda Ci rincontriamo mister lamento Eh sì Però puoi capire Ho mangiato la pizza Mi piaceva di niente E niente E Batman se ne va Prenditi Gotham City Non la faccio più Non la voglio più Basta Vado nel mondo Marvel F***o a tutti Vado da Iron Man Faccio Iron Man Io Guarda c'è Mister lamento che è troppo forte Non gliela faccio più Yuri quello è giusto giusto Per non farci vedere Vero? Sì Dai giochiamo seri Vorrei portarmelo a casa Dai Mamma mia Ecco perché non ce l'ho più spettatori Mister lamento Grazie a c***o Siete Oh perché Ste scarpe puzzano E lavate i piedi Eh no L'acqua è fredda Ok vedo Accendiamo Io sì Che burro Che brutto È tipo un koala Si aggrappa Cosa puzza Si si aggrappa i coglioni Li tira forte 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 Ecco perché è un koala Cioè io ti giuro Delle volte vorrei distruggere Cioè puzza Dove? Boom Ti vorrei distruggere la puzza Per non fargliela più prendere Grazie ma Dovete capire C***o Non si capisce Ecco Ah niente Non dico un c***o Ho detto grazie Bravo Bravo Io no Chi li tocca? Dal centro Dove? Dove? Dove sto? Dove sono le puzze del senso? Passa adesso mi muto La puzza del senso Eh quante puzze ne ho tre Dove? Comunque è incredibile come io abbia fatto 5 kill Stupendo e poi il gioco sia morto Cioè proprio Cioè proprio Vabbè Ma quello lì è uno scarpa Eh ve lo volevo dire Però era un dubbio Se era una cappa Ha battuto Sono bravissimo Sono bravissimo Dov'è l'aeroplano? Ma è lontano Sono stato bravissimo Non hai idea Che provato Beh che dire Poi Però no Non posso cammere con altri Non lo so Lo puscio Lo puscio Lo puscio Lo puscio Che ne sono altri Oddio questa scusate Al culo Non c'è colpi Vabbè Usate un altro cazzo Che Ma non ho capito Questo mi ha lanciato il quad Perché Cioè Guarda che c'è gente No no Mi dai una pozza Iure? Io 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 Ma io non dà dei 60 Iure Ma c'ho pure io Pozzetta Ma pozza La pozza Po Il senso Ah Io ho detto Pozza Pozza La pozza C'hai presente Quello che fai tu Puzzi? Quella si chiama Pozza Tu puzzi Quella è la pozza Tu puzzi Pozza Pozza Pozzetta Io ho detto Le pozze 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 Ma tu madre Sprega Tu madre Ma tu madre La pozza 24 E io ti lancio il pacco Eh vabbè Ok Guarda Guarda E quello vuole diventare un fanatic No no è stupido Ma se ne è che se ne riesca E quello vuole diventare un fanatic Ma chi l'ha detto che vuole diventare un fanatic Lui vuole diventare solo un fanatico Ma viene a me perché so bello Ma neanche quello Non ti viene a te perché so bello Io si Davanti a me ragazzi Ah pure verso est Ah fa un culo però Madonna quanto sei fanatic Madonna che bocca Madonna Dietro di noi? Eh si Eh 120 Si Allora o ci muoviamo a fare questi Questi fanno sotto Sono sotto Ma Dai tra l'entrata i blumi Fa molto piacere Ma sopra l'albero Che palle E' buscata Ah B90 Ok la terra Adesso Sì sì ci spanno Ecco l'in Wherever Adesso Aspetta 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 Uno abbattuto Uscio eh mancava solo questo ci mancava ho tutti low tutti low ragazzi maggior parte io ho tankato 121 blow 1 agente lit sopra il fortino dove stavamo noi ho tutto uno davvero ok ancora ancora ha perso i sensi magari no non è lui assolutamente eccolo safe morto non è che ci serve così tanto sopra il rischio vabbè lui sopra bisogna venire di sopra dobbiamo venire di sopra no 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 ok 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 dietro un altro lo sta arrestando tante volte non riesco a vedere che se hai fatto il muro e sono morto non riesco va là dietro eh che cazzo la vita c'ha questo non riesco a fare non riesco a fare veramente sai che quest'altro è lui zitto e va guarda come ti trombo bella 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 questa è da canale è vero questa è da canale questa sarebbe da canale questa è da canale mamma mia mamma mia ragazzi sono proprio contento perché io so di essere capace a giocare ma la gente non me ne dà l'opportunità che giocano tutti strani ma se incominciano a fare i fight sono cazzi di tutti però è un peccato che la gente non mi abbia seguito qua su twitch è veramente un peccato non sanno quello che si perdono però non ma non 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 è